al día 40 de 100, dejando de ser artista sombra y convirtiéndome en la artista que siempre he soñado ser. Hoy, a propósito de las sonrisas, el sonido de tu risa. ¿Anis? Sí, medio. Y ya empacando, otra vez de nuevo. Yo en medio de funciones peinándome. ¿No entendiste? Vamos aquí recogiendo. Fue completamente maravilloso. Estaba la vida, ¿sí le?